Namo maga reppana tette najama sempajangnge, namo maga reppana tette napaddiolo Puang Allah Ta'ala ri tujunna sempajangnge. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Maka kelak nanti ketika dia sakaratul maut, iyaro passempajangnge, Pak, yakko sakaratul maut ibaca sangadie, Pak, langsung malaikat datang membisikkan di telinganya tellu pabbicik, jamaah dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan kita kelak nanti, insya Allah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Kemarin saya di akhir ceramah saya sempat mengatakan husnul khatimah. Karena husnul khatimah itu, Bapak Ibu, aga-aga matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Husnul khatimah tidak bisa dibeli dengan uang. Husnul khatimah tidak bisa dibeli karena pangkat. Namo maega waramparatta, belum tentu matinya kita kelak nanti mati dalam keadaan husnul khatimah. Namo matanre pangkat jabatatta, belum tentu kita nanti di akhir hidup kita mampu mendapatkan husnul khatimah. Lalu siapa yang akan mendapatkan syarat mendapatkan husnul khatimah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Yang pertama, syaratnya, nigi-nigi tau melo elorang bahagia dan mendapatkan husnul khatimah, engka lalui ritu napiara madeceng sempajanna. Sempajang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyaro sempajangnge maladde nappatu-patukeng agamata. Maladde nappatu-patukeng Puang Allah Ta'ala. Maladde nappatu-patukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena salatlah yang akan menyelamatkan kita di akhirat kelak nanti, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Cuman sayang, Pak. Sayang seribu sayang. Iyaro sempajangnge, Pak, campe moje ijama, de tona maitta ijama sempajangnge. Tapi maderri tauwe maddareke jamai. Betul? De toje namaitta sempajangnge, Pak. Siaga kira-kira itana to massempajang, Bu? 15 menne makanja ladde sempajatta. Dengan wirid, dengan doa. 10 menne makanja ladde sempajatta. 7 menne makanja ladde sempajatta. 5 menne makanja ladde sempajatta. Engka lalo je to massempajang, Pak, Bu. Ciddi lalomi menne mappitto tomi. Tegi monro kajajiang iro 1 menne, 2 menne, Pak. Ya kokko bolata, yakin dan percaya. Mappitto. Magi na okko bolata, Pak, maderri mappitto? Nasaba idi mato mekke kilo ri aleta. Iyaro panguppu'e, maderri baca repe bawang mani, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin, tappa waladdallin si. Wah, parakate. Tappa waladdallin si. Yang kedua, idi makke kilo ri aleta, rakaat pertama ibaca kaminang maponco. Aga kaminang maponco rakaat pertama? Inna a'taina, tappa nateppu je. Idi matu teppu. Rakaat pertama inna a'taina, rakaat kedua, kul huwallah, tappa nateppu. Maega sa ayat lain nabaca, napala alif lam mim, napala inna anzalnahu, napala tabaraka, napala alhaku. Manyameng memang mattiro timunna ko pura waladdallin. Amin. Inna a'taina. Tidak gare. Tidak usah, Pak, berangan-angan yang lain. Ini negara pikkiriki aleta ke. Siddi menne, jamaah dimuliakan oleh Allah, onro to massempajang, Allahu Akbar. Allahu Akbar, sami Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Namoji alena ya, to nakata pamabbere selleng aja. Itu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tabe, Bu, iyaro sempajangnge campe moje ijama. Terkadang maittangi tudang maccurita sala nalabe sempajangnge. Betul atau tidak? Terkadang maittangi tudang maccurita sala, Pak. Iyaro sempajangnge campa mo, tapi rata-rata to maddareke. Engka lalo je de narereke, de lalo je aga najamai, to wa parakate. Itu, Pak. Terkadang maittangi tudang maccurita sala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Tabe, Pak. Engka pakkandang okko e. Pakkandang. Ye. Engka. De mati gaga na de usinggukki je. Engka de mo yolo. Tagare, tapikkiriki padi. Iyarega rekko to makkanda, jamaah dimuliakan oleh Allah, purana to massempajang Isa to lo makkanda to? Pura massempajang Isa to lo makkandang. Kira-kira ko tette Isa purai 7.30 selesai. Kira-kira ko loki makkanda, apalagi ko mattelponni. Kenro ke je tu, kurang seddiwi kena tajenna, manre ka yolo. Kira-kira, Pak, iya ko pura pissa najokka 7.30 najokka, tette 8 la najokka makkanda, Pak. Okko bali bolae, lettu tette siaga? Maderri tette 12, tette 1, Pak. Itanaro 8, 9, 10, 11, 12, 13. Patajjangngi 5 jam monro makkanda, Pak, lipa goco topa. Na de' naddareke baja laosi, betul atau tidak? De' naddareke baja laosi. 5 jam monro tudang lipa goco topa lo mopi bajanna, jamaah dimuliakan. Iya mana je sempajangngi, Pak, 5 menit naraja dareke. Wa prakete. Jadi, iya tomi makkuae, Pak. Iya ko massempajang lo matokki makkanda jaji mato. Ibu, Ibu, biasa tu idi makkunrai, Bu, aja na burane bawang. Biasa idi makkunrai tudang-tudangi awana bola-bolae. Pada-padatta makkunrai 10, 2, 3 tau, maderriki maccurita to? Aga tu curita? Idi mani missengi. Maka tosi idi burane misseng kada gosip. Nairissemmo. Maderriki to tudang-tudang, Pak, tappa mangaji masige. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Tappa maderri engka tau mappatalinga, "Eh, mangaji ni, tolo tu masige." Aga naseng, "De to, de rue, nappi mangaji, de topa nassalawa." Gitu kere. Batinaro maccapa-capa tau, Pak. Massalawa si matu. الصلاة والسلام عليك يا إمام المجاهدين. Eh, tolong tu, massalawa ni. De topa je rue, nappi massalawa. Na de topa je nabawa puimang. De topa je nabawa pukatte. Mabbassi matu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, tollauna. De topa je rue, malampe-lampe mo banna pukatte. Engka mo sumpajang sunna ni munrinna. Iya mani je nasadar, Pak Bu, makkeda mani pukatte. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la, kamani to latte. Eh, baja pasi. Batena najama-jama Puang Allah Ta'ala. Betul atau tidak, Pak? Salat, Pak, tapiara madecengi. Kenapa kita mesti salat, Pak Bu? Yang pertama, karena inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nah, iyaro sumpajangnge, Pak, nalawaiki pole ri perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Engka to tu makkokkoe lele, Pak, prinsip, makalele tosi awasengi prinsip e. Magi de tassempajang, we Ustaz, nappi de wassempajang Ustaz, maja mo pampeku. Uppanna pale massempajang, makanja pi ampeku, pakkutanana uppanna makanja ampemu. Iya ko tatajengi aleta makanja ampeta, jamaah dimuliakan, nappaki me massempajang, pakkutanana uppanna kira-kira makanja ampemu. Magi de tassempajang anu Ustaz, ujama maneng mopi, jama-jama majae, boto mopa, minum mopa, mappaggani mo, mappangaddi mopa. Magi pi tajama, magi pale tajama sempajangnge? Ye, paja pi ujama Ustaz. Pakkutanana uppanna mupajai. De kamma pabaja sangadi mupajai ro agagaina de tona massempajang tau aprakate. Engka tu kongka buku 1-0. Apa ko de tona mujami sempajangnge, maja toni ampeta 2-0 asenna. 2-0 asenna, apa de tona ijami sempajangnge, ijama toni jama-jama majai 2-0. Tapi ko massempajakki jamaah dimuliakan oleh Allah, ya ijami jama-jama majae, tette mato ijama sempajangnge nasaba ipaha parenta Puang Allah Ta'ala. Aga senna? Satu sama senna. Tega mupile. Bettuanna dewa kelorakki ijama matoi sempajangnge, ijama jama-jama majae, Pak Bu. Akan tetapi wedding jaji, ye, tajama, tajama, tajama sempajangnge, inna salata tanha anil fahsya'il munkar, engka matu nengka siwa wettu, masirini pegau ijae, Pak, nasaba maddekkeni mapiara madecenni sempajatta, engka nasirita maddibola ko atitta. Aja tosi tafassaking kehendak makkeda iya po memang sempajang, paja, Pak, ye, mancaji to makessing, Pak, uppanna makessing to. De narisse jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, kenapa kita mesti memelihara salat, Pak? Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Nah, iya mammula-mulangnge iparessa baja sangadiri sri munrinna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu, iyanaritu sempajang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salat. Kira-kira, Pak, ini aga je sussai to massempajang? Aga rata-rata tu paddareke massempajang, Pak? Pura to runtu jawabanna. Makkeda anu je Ustaz, paddareki to massempajang na. Makkeda ka aga kada, iyaro sumpajangnge de na pada pakkasiwiang laingnge. Iyaro naseng pakkasiwiang laingnge na mappuasa to siuleng kalepu mappuasa ramalang selesai ni ko siulengngi. Massekka to yang penting purani messu, selesai ni. Menre haji penting purani roko sarasana haji, selesai ni. Iya mana naseng sempajangnge na Ustaz, napi maddareki to nasaba de gaga pajana. Tuli massempajang tuttu. Makkokkoi massempajang si, matu to massempajang si, baja to massempajang si, sangadi to massempajang si. Magani pale makkokkoe, paja siseng na itu wa parakate. Engka ga pale tau cau massempajang. Maka jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu ipiara sempajatta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Karena mohon maaf, yang ketiga, kenapa kita mesti memelihara sholat kita, Bapak Ibu? Mohon maaf, karena sholat nanti kelak nanti akan datang menolong kita di empat tempat. Sholat akan datang menolong kita, memelihara kita. Bagi orang yang memeliharanya sewaktu dia hidup di dunia, maka sholat akan datang menemani kita di empat tempat. Dia akan menyelamatkan kita. Di mana empat tempat ini, hartamu tak berguna, pangkat jabatanmu tak berguna, keluargamu tak berguna, ye, tidak ada yang bisa menolongmu kecuali jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Di mana empat tempat itu? Yang pertama, sholat akan datang menemanimu sewaktu engkau sakaratul maut. Ri wettutta sakaratul maut, Pak, sholat akan datang menemani kita, jamaah dimuliakan oleh Allah. Jangan khawatir tau simata piarai sempajanna, Pak, aja tak khawatir. Bagi orang yang memelihara sholatnya, Pak, jangankan matinya, napi sakaratul maut, langsung jamaah dimuliakan oleh Allah. Ada Allah yang memerintahkan kepada malaikat. Makanya itu pas sempajangnge, Pak, langsung malaikat pamadangi. Langsung malaikat bicikengi. Siapa yang bilang? Allah yang bilang. Kada Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah, tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Ingat, iyaro, Pak, iya ko madangi tau biasana, Pak, ko bolana madang, biasa anakna mi pamadangi. Biasa keluargana mi pamadangi. Tapi iya tu pale passempajangnge, Pak, plus malaikat langsung pamadangi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Siapa yang bilang? Allah. Kada Puang Allah Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah." Barang siapa yang berkata Allah adalah Tuhan saya. Tsumma istaqamu, lalu mereka istiqomah. Istiqomah yang dimaksud oleh Allah, istiqomah melaksanakan ibadah, istiqomah massempajang. Mannennungeng jamai sempajangnge, namo maga reppana tette najama sempajangnge, namo maga reppana tette napaddiolo Puang Allah Ta'ala ri tujunna sempajangnge. Maka makkeda Puang Allah Ta'ala, "Tatanazzalu alaihimul malaika." Maka kelak nanti ketika dia sakaratul maut, iyaro passempajangnge, Pak, iyako sakaratul maut ibaca sangadie, Pak, langsung malaikat datang membisikkan di telinganya, tellu pabbicik, jamaah dimuliakan oleh Allah. Mudah-mudahan kita kelak nanti, insya Allah. Amin. Aga pabbicikna malaikat e? Yang pertama, "Alla takhafu." Eh, tau madang, aja namu matau. Aja namu matau salai bola maloppomu ri lino, maloppo memang bolamu ri lino, maloppo usahamu ko lino, liwa paloppona nafassadiakko Puang Allah Ta'ala bola ri sori munrin. Nah, wala tahzanu, pabbicik makaduana, wala tahzanu, eh tau madang, aja tona mumanenneng. Tidak usah kau bersedih, kau akan meninggalkan harta-hartamu, kau akan meninggalkan anak-anakmu, karena mereka semua nanti akan kembali kepadaku. Tapi pabbicikna makatellue, Pak, "Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Eh, tau madang, laono mi masija, berbahagia dengan surga yang telah Allah janjikan kepadamu. Laono mai he, engka dero surugana Puang Allah Ta'ala tajekko e, nasaba pura mupiara madeceng sempajangnge, wettunna tu mupiara madeceng sempajangnge. Namo maga reppamu tette ka mujama, namo maga sibukmu tette ka mujama, namo laoko mangngantara botting tette ka mujama, kalamakku mupasijemmu. Nasaba pura ka mupiara madeceng wettumu tuo, makkokkoe dalam sakratul mautmu, iya si melo piarako. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. He, he, berbahagialah engkau dengan surga yang telah Allah janjikan kepadamu. Itu apa, Pak? Satu. Dimu tak paccapu yolo ayana, Pak, di? Yang pembahasan cedde ladde makasi siwenni mana maddakwah. Ye. Anjuk Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Satu, napi cidi onrang. Yang kedua, Salat akan datang memelihara kita bagi orang-orang yang memelihara di tempat yang kedua. Di mana itu? Ri onrong mapettangnge, ri onrong mapellae, ri onrong macike'e, ri onrong mapengnge'e, ri onrong masinoe. Di mana itu, Pak? Kubur. Ketika hartamu, pangkat jabatanmu, kedudukanmu tidak ada lagi yang mampu menolongmu, maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam kuburlah jamaah yang dimuliakan oleh Allah, salatlah akan datang menolong kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro, Pak, riasengnge kuburu, nacciangi je messu keluargata, ita bawani gare, Pak, koto mate. Puraki mate, mateki, Pak, Bu, icemmeki. Puraki icemme, isumpajangiki. Puraki isumpajangi, ibawaki lao ko kuburu e. Ipanonnoki ko kalebbongngi, Pak, Bu, bukan hanya dalam lubang, engkasi cedde koro aga nasenna cellori'na. Ipanonnoki koro, Pak, yacciangi aga lengeng. Ye, ipatittisi jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ipatittiki. Yakko melo lengeng, makkeda sito yase kada, "He, alangi tane monrinna, he, bukku cedde, he." Lengengi matu, pakanjaki angoloanna, betul atau tidak? Onro naccipikettaro keluargata, Pak, Bu. Ye, naccipikengngi tauwe. Purasi naccipikeng tauwe, Pak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, naresi pepeng. Purasi nareppepeng, kanita maggaroa ko ulunna kadae, alangi cedde aju-aju, katu aja mulorengngi maggaroa, onro nacciatta messu keluargata. Magi musia sadar. Betul atau tidak? Cedde bawang okkoro, Pak, padahal de gaga hubunganna ero makkeda engka manuk koro jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi makkeda keluargata kada, "He, maponco je pepengnge, arengngi cedde anu katu, passukanna na muarengngi katu passukanna, supaya de naggaroang onro nacciatta messu," bahasa kasarana. Pura situtu pepeng aga si, Pak? Itimpungi tana, itimpungi tana makkoe, makkeda si tauwe, "Lejjai, lejjai." Sunna, sunna, lejjai, pasung, lejja manengngi. Onro nacciatta te messu, Pak. Magi nacciatta jama sempajangnge sesa. Gilissi makkeda, "He, engka yawa mappasuru'e tellue, gilikko, gilikko." Engkasi mappakkelolo kiri. Engka to makkeda, "Magi naisuro gilingi tauwe ero pappaseru'e tellue yawa, Pak?" Nasaba jamaah yang dimuliakan, anu gare, yakko de mugiling masija, engka to mate masija ko tu, tau apa rakate? Aga tosi hubunganna? Pak, upadakki na, magi naisuro giling pappaseru'e nasaba melo massikopa tauwe. Massikopa kammi nangangi timummu. Itu lebih masalah je'na. Betul atau tidak? Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, cedde ladde mani wattunna. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, pura silemme ipabbumbu lalo menre, Pak, tanana, ipabbumbu menre tanana kuburutta. Ipabbumbu menre tanana kuburutta, onro nacciatta te messu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan tinggal dalam situ, Pak, mapettang, mapella, macike, masino jamaah yang dimuliakan. Tapi jangan khawatir. Nanti ada yang bertanya, "Man antum? Niga iko?" Maka dia akan menjawab, "Saya ini atas perintah Allah, amalakna sempajammu. Wettunna tuo ko kolino, Bos, dena paja mupiaraka. Namoje maga reppana, matinro ko tabbalikangka ko moto, lao ka mujama ko masige. Namoje maga reppamu tette ka mujama, Bos. Nasaba pura na mupiara wettummu tuo. Makkokkoe iya sinapparenta Puang Allah Ta'ala untuk piara madeceng ko kolanna kuburu'e jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya orang yang memelihara salatnya, memelihara berjamaahnya jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yurfa'u min azabil qabri, mereka terbebas dari siksaan kubur jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tidak ada yang bisa menolong. Siaga ni? Nappi dua. Cappi, Pak, di. Cappi. Ye. Ye. Kemudian yang ketiga, salat akan datang menemani kita, Pak, Bu. Di mana? Di yaumil mahsyar. Kenapa kita butuh salat menemani kita di yaumil mahsyar? Yang pertama, karena yaumil mahsyar, Pak, onrong maloanna masakka, de gaga paggangkanna. Semua orang yang pernah hidup di dunia nanti akan dikumpulkan di padang mahsyar. Ye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Musa bersama dengan umatnya, Nabi Adam, Nabi Isa, dan seluruh jamaah yang dimuliakan orang yang pernah hidup di dunia nanti akan dikumpulkan di padang mahsyar. Nasaba padang mahsyar maloang na masakka. Untuk apa di sana dikumpulkan, Pak? Paja matu koro, Pak, dihiaskangi, biasa ki menre kappala lutu. Pesawat ite gare. Ko to mappesawat, Pak, riolota tu kaderae ada engka layar koro, engka TV-na to yolota. Okko diro matu, Pak, di padang mahsyar ipita manenni settingatta wettutta tuo ko lino. Di situlah nanti diperlihatkan, Pak. Iyanaro matu padang mahsyar, Pak, engka tau matu dena melo makkai ulunna nataro siri. Malollo juku pilina nataro siri, de nulle makkai ulunna, Pak. Nasaba naperhatikangngi settinganna wettunna tuo ko lino. Muhammad, tuli adorakangmi pale tuli ujama wettukku tuo ko lino. Masiri makkai, Pak. Malollo juku pilina nataro siri, nasaba egana adorakangnge pura napegau ko lino, na de nengka natobakengngi, apalagi de najamai sempadannya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kenapa kita butuh pertolongan di yaumil mahsyar? Nasaba sijakka mani matanna essoe pole ku ulue. Engka makkeda sisikku mani Muhammad e. Jangankan okkoro, Pak, padang mahsyar, okko lino bawang, Pak, ko liwe pellana essoe tette 1. To menre okko di jalan raya, Pak, pella paga. Samanna melo rede jamaah, apalagi ko de to massendal, de to mappayung. Nanti, Bu, sijakka mani matanna essoe pole ko ulue. Maka Allah memerintahkan kepada salat, "Eh, sempajang, ambillah payung dari dalam surga, berikan naungan mereka orang-orang yang memeliharamu sewaktu dia hidup di dunia." Maka orang yang salat, Pak, mapiara sempajanna, insya Allah akan terpelihara nanti di yaumil mahsyar. Kemudian yang keempat, salat akan datang memeliharamu ketika apa? Ketika di titian siratal mustaqim. Ratusan ribu tahun perjalanan, nappa lettuki ko cappa'na. Jauh atau tidak? Siesso ko lino, 1000 taung ko ahera. Nah, itu ratusan ribu tahun perjalanan. Bukan hanya panjang, Pak. Ye, juga kecil. Biccu ladde mi ro jembatangnge, Pak. Sering kita dengarkan anak-anak mopa sering wengkalinga kada jembatan Siratal Mustaqim bagai rambut dibagi tujuh, bahkan lebih kecil. Itu hanya hiasannya. Bettuanna maiccu gemma e, ibagi pitu mopa, Pak. Itu hanya hiasan, bahkan lebih kecil, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi, malampe topa, biccu topa. Yang ketiga, tajam. Maka tajamnya apa? Andai kata gunung dijatuhkan di atas, ye, jembatan itu, maka akan terbelah gunung itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Begitu tajamnya, jamaah. Ye, kira-kira tega mata ada pala pakajeta, Pak. Ya, pala pakajeta, Pak, tira bawang ko tasie, Pak. Tireng. Biasa lo mammette, Pak, tassakkai mena tira bawang, Pak. Ye, namangoa okkoro, ijai, yaga maddarap. Apalagi okkoro. De toga akkatennianna, tapi orang yang memelihara salatnya, napiara sempajanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka salatnya nanti yang akan menuntun dia di titian siratal mustaqim. Jangankan ratusan ribu tahun perjalanan, jangankan 1 tahun, jangankan 1 jam, jangankan 1 menit, orang yang memelihara salatnya, Pak, ya, dengarkan baik-baik, orang yang memelihara salatnya, mereka akan melewati titian siratal mustaqim bagai kilat yang menyambar. Lettu ni, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah berikut Allah. Masih banyak sebenarnya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi yang inilah yang perlu saya sampaikan, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nasaba magi, Pak, tadampengakka. Jangan sampai tu massesse kale ri sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Terima kasih, saya Ramdanil Ambotuo, mohon pamit. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.